Estamos haciendo la instalación de esta cocina marca Ariston. Una vez que vinimos a hacer la revisión el día de ayer, nos las tuvimos que llevar al taller ya que los tornillos con el tiempo y la grasa, el calor, se soldan. Ya se hizo la reparación, estamos acá haciendo la instalación y como pueden observar, ya prende con mucha facilidad y el problema que tenía era con el encendido eléctrico. Ya la cocina está 100% operativa.